Ha mwando ndo tso mshukuriani nyi watrangazadji ikao Mwenyezi Mungu hamnikani bahati ya uka kamdjasa funvu shashi harumwa entsi inu. Wadjau nane shwabaha ikao ngamsana umri pvesi maraya, ili mrikurubie, rieleze, riamue ze fikira zahatru. E namna ikao ndo uhayati rilo nuwo harumwa maha 20 ikao ndo wayeleha yapvo. Mi upande wahangu le suala lahe tournante, bidhati, e fikira yo tsi mbi. E fikira yo tsi mbi, hauka mdjo subuti nambe hauka wandru wawahi wadiwaza mbapvi wala wana taratibu waho wana masuala ya uka wangazidja ndo waruma wawo she, ani harumwa ezisiwa zindrwadjina ikao wakawona hama wakawasasanyiwa. Donc, wahundru shwabaha ya uka, ihundru shwabaha ya uka emihanyiso harumwa ze fani zontsi pia, ezisiwa pvwaka utulivu be kwatsi pia, sha utulivu ngamdjo subuti nambe ya uka, donc, hauredjei harumwa le suala ngamdjo subuti nambe ya uka, e fikira kedjaka mbi, sha bose izo ndjo honesa ndo uka emadhwamana ikao ndo rakara wakiza mbeli. Wadja ili waritrende, wasaidie e fikira yahe tournante inu, mal asafu shadid, baadhwi yahao, au pvo ritsandza rambe ndawo wontsi pia. Donc, wadja wadanganya danganya ze ndrongoo izo ikao zende hata zitria roho mbi harumwa ushababi wa leo. Ikao hena mndru apvasa ati, la suala ramba ngarendo ralidiwaze apvasa ndo lirikao ha dziro hakuu, hauka apvasa ngotsi ngoishia hena mndru inde yatru, inde yatru. Donc, izo pia he namna ikao e swarafa yahe madhwamana wahatru waka uswarifu ye tournante. Donc, ngamdjo subuti nambe ya uka mbo se wo ndo wandru wadja watria hidza harumwa le suala lahe tournante inu. Hamdani ngarishukuriyao, nyi wandru wahe média, heli ni mshuhulihao mwe tsaha ze ndrongoo zinu, hauka inu ndrongoo nkuu, ngamdjo kaya e maha 20 yanu yadjo kakana mafali mahuu yafanyiwa sha he uwade unu wadjiri, ridjihundru kaya kartsi ya ushinda rifanye mahafali hama sha ngamwamini, kayi raisi wahe daula Limamu Azali. Woyi mwongoni mwa wandru watrende ze ndrongoo zinu, zaka waswili hata zikamilishihe, rihundre stabilité rilo nayo apvaha. Yapvo mndru hama ndaye amdjoka adjodjibiwa. Mi kontsi hama nda unu usherehilwa. Ngo, sha uliho ndehe hawa mwidjuwao, rienshiyo yaho wade unu, yapvo karidja djofanya itso tsi ndehe namna inu, ndo ufurahi ho muo, ndo uombeze fatiha, e amani izidi upepeya. Ngamwamini ukaya, eze accords zinu zifanyiwa haka mbinga wahazo. Nano zifanya hadja haka hahundre hawaswi, hanikwe raisi waho daula, hairumo handani, idja ha riono zentsi zindrwadji za Afrika, na iho ili wako ukaya rongo djazila, uhandzo otsokomboa wa mia wa, no riono, hakinaya, e mahafanya, oho amani yako yandza, hapvutshiliya, haroha, wadja raisi mndrwadji. Eka mndru udju uangaliye ho ukweli, kauke ntsi inu kwandza tarehi, ukweli, e raisi mndrwadji yahadja, nde yadja ndiso budza. E sharia ya shibudza, hauka hende handjeza. Handjeza mwaha, habadili ze identité zahe madhwamana wakaya, hauka kwamba ma président zezili, hawafanya ma gouverneur, wafanya mishakili mindji. Sha izo pia wandru ngwandzao wabaye matso apvaha watsi zione. Azali aredjei pvapvo, kapvatsi ndrongoo za mistandjabu ya zime. Eka assises zasafanyiha, za référendum zafanyiha, wa Komori wakubaliana ukaya narifanye namna yo yetsi nda eba, yetsi nda ifanye, ha consulte wanantsi, ha consulte Komori. Hafanya appel kado zindji yahe opposition, wandru warema. Bon, karitsudjuwa za barindi nondo tsukubaliwa waka pvwadzima watsanganya. Sha e muhimu ya izo, harumwa e maha 20, e faida rahundra hakuu nde amani. Na iyo kapvatsi mdjumwa iyo nde amani.